Tau kiag tus kaus ntawd na. Tom no saib plaws, saib tej saud tsis tuag chaw thiab. Nrov saud los hauv no thiab, aub tom hauv no. Pab tas. Yog kab koj los fab kawg suab los tsis yog na? Ces koj tuaj pem tsob qaum ntoo koj tuaj mus hab tod tod koj nqe tuaj. Ho kuv hais txhob txhiaj saud los hauv no. Luag kauv saud los kwv tij. Tuaj tej tsib rau leej xya yim leej. Tsis txog li os. Tsis txog kuv li os. Pab tau txog txog. Koj fab cuam. Tuag. Nej hais ntawd kuv xav tias ntshe nej twb tua rau pem no es, tab tom kuv nce los txog pem kev siv zaj qees hab saud los, los tau phom thiab siv dhia dhia tom kev yuav los pab ke kuv mam tua thiab ua pov rau. Thaum koj nqa rau kev thiab no, nqa rau kev los. Twb kom nqa rab loj. Koj tua saum es laj kab es zaj ntseej haj saud los? Tua kiag lub dawm, hla kiag lub dawm lawm kuv mus kuab, kuv hla kiag lub dawm los kuv mloog dhau plaws saum roob lawm kuv rov qab tag kiag los mus kuab hneev na, yog tiam sis rov qab los kiag hauv los txoj hneev qub los. Twb nkaus tag, ntog kiag tiam sis rov qab sawv kiag los lawm. Kuv muaj kuv phom plav mas thiaj tua ntau tes ntog. Es tais tua phom plav koj tua thiab. Muaj phom plav tua ntau tes. Muaj dej. Dej kuv ntim tau ib qho thiab, kaum rov toj los nrad. Yog es kuv hnab koj pais hab nrad, kiag hab nrad nrad xwb, thawj nrad xwb ka. Nrad twb tiaj thiab suab. Muab kuv hnab riam koj ntsaws rau hauv thiab. Nqa rab phom koj los no. Kuv paub tus twb deb tsawv thiab, ib yam nws tos nco thiab ces nws nqes pem ces nws me ntsis lug los hab nram qab ke ces kuv tsis pom nws zoj a. Kuv tua mas yog raug mas raug ib zaj pob tw, tsis raug xyov pom raug thiab. Kuv tuaj tua nplua nplua thiab kuv maj thiab mas. Kuv tua kiag qhov tso koj. Kuv tua sab sab tom no sub na. Los nrad los. Tsis dov los hauv no mas saib no xwb. Thaum muaj koj cia koj. Tawv tuab cuam. Kuv tes xyov puas kaim. Tab sis ntshe pem tiaj dua as. Daj rhuv xwb. Kuv tua sab no mus xwb na. Yog. Kuv mas kuv tua hab xis mas hais los. Koj tua hab koj, wb cov phom tsis raug hab koj. Koj raug puas nram hab ces na, koj saib yog suab los tsuas tsis nram hab ces. Suab xwb, qhov no xwb. Raug pag no xwb. Kuv tua qhov no yog raug pag no. Tos kuv tsis ntog kiag tshab na yog. Raug ceg ne, zaus. Tos kuv yog kuv tua tsis ntog kiag tshab, tej ntog qhov no yog. Tej sab ceg no lov li tej ntog. Yog raug pem koj ces kuv tua khwb kiag pem yog. Ces ua tes tsis raug. Tes no, tes no hab puas yog koj xwb, tsis koj yog kuv tes no, tes no yog kuv. Ib nws kauv nws rag me ntsis pem los nws me ntsis khoov los mus. Kuv tes kuv tua tag nrho pw kiag tod. Es lawv tsis tuaj peb peb leeg xwb. Kuv tes thiaj raug qhov no tuaj mus, ib yam nws los me ntsis khoov los mus raws zaj qab ke me ntsis khoov los mus. Yog xob raug dhau rau hab pem kuv tso qis zog mas nws ntog loo pem xwb yog. Kuv tes hab tav tuaj pem koj los kuv tsis yees. Tus hais li kuv xav tias ntshe nej twb muab tes tsis tsawb pog pem. Siv tas los nram qab nyab fai. Siv nyob qis nqes hav pem los, puag di kuv nce puag nrad los txog ntua ntawm qhov kev nyab fai tshum kuv nyob kiag ntawd ces poob kiag tom qaum kev tod, me ntsis rag los raws kev tod los es. Kuv tua ntawm qhov, kuv tua los qhov tso na, ya teg cas ntshav peb xwb. Ntau ntau ntawm qhov kuv tua. Rag ntawm kev tod teg me ntsis ua nram qab ke os ces me ntsis ploj nroj, me ntsis ploj nroj ces kuv cia li tso ntua mus xwb. Yog nws raws kev do tod los mas kuv zoo tua. Teg sab ceg los thiaj zaum ntua yom. Koj ib teg hab puas kais no koj. Koj tua hab tom koj, koj tua hab tom koj tuaj thiab tuaj zaum cov suab nrad ceg na koj. Nws los ncaj, nws los ncaj nrad kuv los kuv tua ncaj los mus nrad na. Qhov kuv tias cas teg ntog kiag tshawb yog tseem sawv lawm, raug puag nram no yog raug puag no mas sawv tsis tau. Loj zawg xwb. Tus no twb tsis yog tus hneev loj ib yam. Yog raug qhov tso mas sawv tsis tau, qe zog dhau hab nrad. Ib chim seb peb pom pem toj cas ntxiv. Faib tas nce kwj deg los mus. Cuaj leeg no. Kuv nyob no, nyob kiag pem no. Coob heev. No peb cuaj leeg peb faib tus kauv tag. Txhob ntshai mas. Tas YouTube, nej mus saib YouTube mas Hmoob mas kawg nkaus li. Nej ces ib teg nej tawm tag nrho, nej tsis paub. Tus no tus thib peb no kwv tij na. Tus thib ob tus nram dej. Tus twg na? Me npaum no xwb. Tus no ces plhov es tab tom qhov es noj es tsau tsau mus yeej tsis sab. Ntawd sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus. No plhov kauv lawm. Me xwb ces muab plhov tsuag tsuag ua noj xwb. Xeev Vam, nej puas taub es peb lam xob xa teg ntawd thiab es nws pais hav poob laj npoob es ua lam dej mas peb mas si lom zem. Hnub no peb tuaj kauv ua cas yuav ua rau. Coj tuaj qheb tshiab. Phais xwb los sis no. No hau nqaij, hau nqaij kauv, plaub rag. Ua.